Neuadd Clwyd Morgannwg ydi hon, yr hen neuadd bwyd. Mae Mia Pearce efo fi yn fan hyn sydd yn gweithio i Sgiliau Bwyd Cymru. Be sy'n digwydd yma'r wythnos yma? Wel, wythnos hyn, mae parth gyrfaoedd bwyd a diod gyda ni, a be ni'n trial wneud yw annog pobl i feddwl am yrfa o fewn y diwydiant, gweithgynhyrchu a prosesu bwyd a diod fan hyn yng Nghymru. Ni'n gwybod bod y diwydiant hyn wedi cael amser caled iawn yn ystod Covid a Brexit, a mae lot o bobl wedi gadael y diwydiant, so ni'n trial annog pobl o unrhyw oedran i feddwl am yrfa o fewn y diwydiant hyn trwy gydol yr wythnos. Mae llwyth o weithgareddau yn digwydd gyda ni yn ystod yr wythnos, gweithgareddau blasu cynnyrch, achos mae nhw'n swyddi pwysig o fewn y diwydiant, gweithgareddau logistig, mae plant bach i wario gyda stwff forklift trucks bach exciting, mae dyn ni gweithgareddau cyllid draw fan hyn, gweithgareddau microbioleg bwyd, jyst rhoi blas i pobl. Sbarduno pobl mewn ffordd, i sylweddoli faint o wahanol fath o swyddi sy'n am y siwr, ie? Bendant, achos fi'n credu mae fe'n diwydiant, dyw pobl ddim falle'n meddwl mynd mewn i pan maen nhw'n gadael yr ysgol neu gadael y coleg. A beth ni eisiau gwneud yw agor llygad pobl i beth sy'n mas na, felly bod peirianwyr mas na ddim yn meddwl bod mae swyddi ffantastig yn y diwydiant bwyd ar gyfer nhw, a mae'r diwydiant yn diwydiant sefydlog a saff i weithio. Felly dyma ni'r genhedlaeth nesaf, felly o weithwyr. Beth sy'n digwydd fan hyn, Nerys Hywel, yn brysur iawn at Nerys yn y munud? Ydy, so un o'r gweithgareddau yna sydd gyda ni te yw'r coginio, so mae Nerys Hywel fan hyn yn neud samosas. Ni'n canolbwyntio ar y tatan wythnos hyn fel un cynnyrch bwyd, so ni pob gweithgaredd coginio gyda Nerys yn rhywbeth i wneud gyda tato, a mae samosas llysiau yn cael ei wneud ar hyn o bryd gyda tato Sir Benfro. Ai at Nerys Ron, mae'n brysur iawn yn fan hyn. Ie, achos mae nhw yma o bob oed, Nerys? Odyn, pob oedran. Ni wedi cael 5 mlwydd oed lan at, sa'n gwybod, 25 neu fwy, siwr o fod. Rhaid i ddiwedd, a plygu fesel triongl felly, ie? Plygu fesel triongl, fel bod y llenwad o naflen. Llenwad, like that, a la. I gyd wedi selio yn y parsel. Cariad i mlaen yna, i ofyn o'i seithing gwestiwn yna, ond pa mor bwysig ydy pethau hyn a chael pobl mor ifanc, wel, a pobl ni harddegau yma hefyd i fod yn rhan o'r diwydiant bwyd? O, mae'n hanfodol, fi'n meddwl, bod ni'n dechrau yr oedran hyn, achos yn meithrin diddordeb ac annog nhw i fod yn coginio adre. Dyna ble maen nhw'n dysgu. A wrth gwrs, dyn nhw'n cael lot o coginio bellach yn yr ysgol yn anffodus. Felly mae rhaid meithrin nawr, a mae gymaint o brynder o gogyddion yn y diwydiant bwyd a problem fawr ar hyn o bryd, yn dydi? Mae'n broblem Sut da ni'n datrys honno, sa? Wel, ni'n dechrau fan hyn. Wrth yn traed. Ie, dechrau gyda'r genedlaeth ifanc. A hefyd, annog bobl i weld y diwydiant, fel diwydiant i'w glodfori ac i fod yn rhan ohoni, achos i ni ddim yn anffodus fel falle rhai gwledydd yn Ewrop sy'n clodfori'r diwydiant fel proffesiwn. Dyn ni ddim yn neud ym Mhrydain Fawr am ryw reswm. Ond da ni'n yr hen neuadd fwyd fan hyn, Nerys, da ni wedi sgwrsio droion yn fan hyn, ac yn y neuadd fwyd newydd, o dim mor newydd â hynny erbyn hyn. Ond da ni wedi symud ymlaen lot o ran yn cynnyrch ni, yndo? O, mae'n y gynnyrch. Anhygoel, chymod ni'n neud samosas fan hyn, allwch chi brynu samosas i gael ei wneud yng Nghymru, allan o gynnyrch lleol. Ie, pob fath o fwyd i dylwnadau dros y byd i gyd bellach wedi dylwnadu ar yn bwydydd i ni'n paratoi, a gallwch chi brynu, chymod mae rhyw dros 100 o gynnyrchwyr bwyd yn y neuadd fwyd diod, pob fath o bethau. Felly gwybod sut mae defnyddio'r cynnyrch, dyma'r cam nesaf felly, mae yna ganolbwyntio mawr yn mynd ymlaen. Mae ffion yn fan hyn a'i chyllell finiog. Ie, sut mae'r profiad yma i ti ffion? Ie, mae'n rhywbeth newydd. Fi yn licio coginio, ond sa'n gallu gwybod fi'n gwneud samosas o'r blaen. Be ti wedi dysgu hyn ta? Siwt i roi hwn mewn i trionglau bach. Ie, wel dangos i ni fan ta. Felly stribedi. Ie, so torri fe... A pastry filo di hwn, ia? Filo, ie. Mae'n denau anodd iawn i drin, dydi? Felly'r menyn ar hwnna, ie? Ie, menyn. Beth gen ti'n dylenwad ydyn? So, mae dyn ni tato, pys, cennin, a wedyn spices fel cumin, garam masala, chili, turmeric. Ni gyd yn credu. Ac ydy hwn y math o ddiwydiant bod ti'n hoffi gweld dy dyfodol di yno fo? Sa'n siŵr, actually. Ti'n meddwl ar y peth? Na, fi heb. Fi'n licio coginio, so mae'n neis dysgu pethau newydd, ond... Da iawn. So mae'n eitha... Triongl, ydy. Ie. Ar yn dros y ffras. So chi eisiau rhoi gormod o llenwad, neu byddai'n torri. So mae'n mor denau.
A beth am yr hyfforddiant gan Nerys Hywel? O, mae'n rili dda. Rili dda. Mae'n neis neu rhywbeth gwahanol ffrin. Yn enwedig gan bod mor dwy, mae bach yn oerach mae hyn yn y show. Ydy, mae'n reswm arall yn dod i mewn yna hefyd ni. Nerys, ymlaen ar gwaith da. Ie, mae fel llys genad yn fan hyn i ddenig cogyddion newydd i mewn y diwydiant. Roi lonydd i chi gyd, ond prif fydd y samosas yn barod? O, mae eisiau rhyw 4 awr i gymuned. Reit, bai nôl nes mlaen ta. Pob hwyl i chi. Hwyl.